kaini kah? أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول، وإلى حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم، على هذه النية ولكل نية صالحة إلى حضرة النبي بسر النبي وبسر الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala man ruhu mi'rabul arwah wal malaikatu wal kaun. Allahumma salli ala man huwa imamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala man huwa ahlul jannah min ibadihil mu'minin. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, zikrul anbiya minal ibadah, wa zikrus salihina kaffarah, wa zikrul mauti sadaqah, wa zikrul qabri yuqarribukum minal jannah. Mudah-mudahan yang bakumpul malam ini di Langgar Darul Mutmainnah, mudahan hatinya berataan dijadiakan hati mutmainnah. Dan insya Allah menjadi saksi dikumpulkan kembali di dalam surganya Allah. Bakumpul lawan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih kepada panitia pelaksana acara dan kepada pambawa acara yang mambariakan ulun kasampatan dan mamparcayaakan lawan ulun sakadar mamandir mangisah sadikit tentang berkaitan Isra Mi'raj Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mungkin pandiran ulun kamana-mana bajalan layau. Kanapa? Karena nang ampun pandir katuju bahayau. Bila katuju bahayau banyak kisah. Jar urang tuh, ada kalau ada rajin urang bila handak mulai ceramah bapantun guru ai. Ada urang bapantun jua. Boleh ya kalau? Minta izin dulu bapantun. Ini akhirnya billah. Buah kadondong, buah manggis. Salah, salah. Ini bagus. Itu dua macam aja, hanya buah nang ulun sambat. Banyak lagi buah biar. Ada jadi bapantun ranang. Penasaran gue nah. Penasaran. Mana ada di sini dustai ulun. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rasulullah. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang beliau itu dimuliakan Allah pada bulan ini, yaitu bertepatan pada 27 Rajab. Artinya bulan Rajab ini adalah salah satu bulan yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala. Kenapa? Ada kejadian yang sangat luar biasa, kadang-kadang kada masuk di utak urang nang kada beriman. Kada masuk di utak urang nang kada beriman. Ada kita nih beriman, lalu hokon bakumpul mamuliakan terjadinya Isra wal Mi'raj kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa jadi kita merayakan Isra Mi'raj? Hakikatnya ini bukan sekadar merayakan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam Isra Mi'rajnya, tapi sesungguhnya Isra Mi'raj ini pun berlaku kepada diri kita sebagai umatnya baginda Nabi. Jadi kada nang memperingati Isra Mi'rajnya, karena Isra Mi'rajnya tuh jadi diri kita. Kita pelaku Isra Mi'raj jua, cuman berbeda daripada baginda Nabi. Baginda Nabi Isra'nya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Mi'rajnya dari Masjidil Aqsa sampai Sidratul Muntaha, lanjut ke Mustawa. Ada kita beda. Isra kita ini yaitu Isra yang isinya perjalanan hidup kita. Apa perjalanan hidup kita? Mencari rahmat Allah, mencari redha Allah. Ini Isra kita. Perjalanan hidup kita dianjurkan oleh baginda Nabi mencari rahmat, redha, dan keampunan Allah Subhanahu. Ini Isra kita. Di mana batas perjalanan hidup kita? Bila sudah bakibar bandera hijau batulisan Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Isra kita sampai di situ. Lanjut ke Mi'raj. Nuntut ilmu termasuk Isra. Nabi waktu Isra dan Mi'raj mengajarkan kita empat hal. Tapi yang dibawa Nabi di dalam kitab Dardir untuk hadiah yang dipelihara satu hal. Nang dipelihara kada bulih kada. Yang pertama, baginda Nabi mengajarkan kita sumbahyang, satu sumbahyang tarekat. Sumbahyang tarekat itu berlaku dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjalan di awali Masjidil Haram sampai Sidratul Muntaha perjalanannya, maka itu adalah sembahyang tarekat bagi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagi kita, sembahyang tarekat itu ada yang dinukil oleh para ulama sufi, sembahyang tarekat bagi urang nang menjadi umat Rasulullah, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Ternyata menuntut ilmu itu satu bahagian daripada sholat tarekat kita. Setelah kita nuntut dan beramal, baik itu amaliyah batang tubuh ataupun amaliyah lisan kita, disebutlah itu tarekat. Salatut tarekat. Karena itu perjalanan menuju hadrat Allah. Nabi berjalan menuju hadrat Allah. Kita nuntut ilmu, mengamalkan ilmu, itu perjalanan menuju hadrat Allah. Satu. Yang kedua, Nabi bertemu dengan Allah, melihat zat Allah, berhadap-hadapan. Sudah dir kisahnya. Di dalam pertemuan ini berlakulah di situ salat hakikat. Kenapa jadi salat hakikat? Karena Setiap orang berjalan sampai pada tujuan. Setiap orang sampai pada tujuan, bertemulah ia apa yang ditujunya. Berjalan itu tarekat, bertemu itu hakikat. Berjalan itu tarekat, bertemu itu hakikat. Hakikat ialah nur diri Nabi. Muhammad asma Nabi. Lalu disebut Nur Muhammad. Hakikatnya diri baginda Nabi Muhammad berjalan bertemu dengan zat wajibul wujudnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itu, Ma ai, amunnya ulun diberi waktu lah. Mun diberi waktu nih, ini panjang banar kisahnya nang ini. Ada hak Allah, ada hak Nabi, ada hak kita. Cuman ini makanan lah. Amun makanan kan baingat-ingat jua. Kasian maharabung pacangan besi. Coba dipadahi anu ka nasi. Nang ngaran rajaki itu, Bah ai, nang ngaran rajaki itu kada kawa dihindari, tatap rajaki surang dan kada mau tapahurup. Di sini nah, ulun ka sini bajauh-jauh, jalanannya licak, ujar dingsanak ulun tadi. Ai biasa ai jalan licak tuh, tapi nang ngaran rajaki ada di sini tatap tatunti walau salapah-lapahnya. Nah, rajaki ulun. Ini kada kawa diganggu gugat. Napa ini kada mau tapahurup, galasnya aja gin sudah ditantukan Allah, nang ini pacangan ulun minum. Wadainya mana tadi? Nah. Ini nang ulun tunti ka sini, balum lagi makan, amunnya ada jua nih. Inya bisa jua pian makan minum yang begini. Pas makan kada kawa, kanapa jadi makan kada kawa? Timbul takajut ja. Guru ja lakasi bulik. Rumah dipaling tikus. Urang haratan makanan, ulun badasak bulik, nah berarti kada makan sini rajaki. Ini ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kada kawa diganggu gugat, Bah ai. Kalau pang pian handak ubah, hurupakan kada kawa. Makanya ada kisah tuh, anu kaya kisah anu tumbur di kampung. Napa jadi tumbur di kampung? Sungai bebuaya. Sungai bebuaya. Ujar urang kampung, jangan ada nang mandinya, pang disambar buaya. Dasar buayanya panyambaran. Amun buaya kada nyambar, lain buaya ngarannya. Bingung kapala disa, ujar kapala disa, nah kayapa ini mananggulangi, urang kampung balapor lawan aku tarus, aku di pahutan jua. Iya, aku kapala disa, pacangan dikutuk bidau buaya, baingat ai. Nang ini jar kapala disa, duit kas disa ada. Upahakan ranai manangkap ini nih. Bila ada nang sanggup manangkap, mambunuh, atau mausir buaya kadada lagi di sungai kita ini, unda beri 10 juta duit kas, marah kada bakas, tapi disa salamat. Kumpul nang wani-waninya, bawa tumbak, bawa sarapang, bawa parang, kumpul nang wani-waninya. Nang wani di muka, urang kampung di belakang. Oh, di pinggir sungai. Sakalinya buaya tu dasar mahadang nah. Caka bahasa kita, mun wani turun. Buaya tu kada bahasa kita deh. Sakalinya napa? Ya, ujar nang wani di muka nih, jangan ditimbai, jangan biasa tangkap-tangkap dahulu, jangan segera batibai-tibai ka sungai, luku disambarinya, dites dulu, ambil talambung niur, pak tibai, puh, hantamnya. Jangan sajulung-julung awak, bubutnya ini. Rupanya nyali nang wani-wani ini turun. Nah, ciut barataan. Nah, parang di tangan, tumbak di tangan, buayanya mahadang. Kena timbul buaya, kena tanggalam, kena timbul, kena tanggalam. Rupanya, rupanya inilah asik tegang-tegangnya maintai buaya, ada nang habau bacabur. Nah, jurang nah ini sama. Imbah habau bacabur, gap. Sambar buaya, cuma imbah disambar buaya nih, rupanya sidin nih bisa kuntau jua rupanya. Langsung dibalik sidin, pagut sidin buaya, cabutakan sidin masih di pinggang, cok, cocok di mata. Imbah dicucuk di mata, buaya ni malapas, bukah sampai ka laut, kada sing bulikan lagi. Ujar urang, alhamdulillah ada haja di kampung kita nang wani, 10 juta wara. Padahal tahu lah pian kisahnya. Sidin imbah naik, makanya aja sidin. Sabar dulu tuh ai, duitnya lagi dihitung oleh kepala desa. Mananya jar sidin, sabar, ada aja duitnya, sabar. Aku mencari urang nang menunjul aku dari mana jar sidin. Rupanya sidin kada ada pang buaya, kada sidin gini tunjul urang jua. Cuma kan sudah mulai gugur, action aja sekali. Nang wani-wani bang, menculuk batis jangan wani. Ancaman 10 juta, siapa? Nang ampunnya. Nang ditinjak urang. Artinya napa? Rajaki itu diatur Allah. Bilanya ini jadi rajaki pulan bin pulan, kada kawa kawadah pulan bin pulan. Oke? Itu kayaknya bulik ingat buaya aja tadi. Sallallahu. Dan baginda Nabi itu melajari kita hakikat. Hakikat apa? Bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ngarannya salat hakikat. Bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, berjalan sudah, bertamu sampai dalamnya. Setiap ada pertemuan, ada perpisahan. Berpisah. Salat hakikat pun kada kekal. Kenapa? Ada perpisahan, ada pertemuan. Pertemuan yang ku Ini ada jinnya langgar. Model handak benyanyi jua. Itu pak kisah, ada pulang kisah, ada jadi pulang mandir. Jadi napa tadi gugur? Urang imbah kawin, urang imbah kawin malam pertama apa imbah kumpul jam dinding atas kepala, mana jam dinding rumah kasibut, kayu beguyangan, behimat banar gugur jam dinding ke sini. 2 hari siup. Belum apa-apaan lagi, hanya istilahnya. Nah, jam dinding ke sini. Nah, kok kada ke sini tadi? Allahumma shalli ala sayyidina. Coba ada miannya malam ini. Ulun tadi taguring, untung bangun. Taguring ulun tadi, takakantukan mata, kada kawa guring siang ulun. Karena ulun guring di mata, kada mau guring siang. Lalu pian, Rasulullah tu melajari kita bertemu dengan Allah pada hakikat. Macam apa kita guru bertemu dengan Allah pada hakikat? Yaitu pada rasa. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kaai ta'alluqnya di empat hal pada diri kita. La ilaha illallah. La itu menjadi sir, ilaha menjadi sir, illa menjadi sir, Allah menjadi sir. Kalimat la ilaha illallah itu adalah sir dalam diri kita. Apa sirnya? La itu napas. Ilaha itu nyawa, illa itu ruh, Allah itu rasa. Kalau empat hal itu ada di dalam diri kita dan kada pernah kita melihat empat hal itu, tapi nyata adanya. Inilah pertemuan kita dengan hakikat rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adakah nang kada bernapas di sini? Ini rahasia Allah Ta'ala. Kalimatnya la ilaha illallah. Merasakan kita napas, nyawa, ruh, dan rasa. Inilah kalimat ta'alluq kita bertemu dengan Allah. Lalu kalimatnya asyhadu. Aku bersaksi diri kita sebagai seorang hamba Allah, bersaksi la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Ada kada hakikat itu di dalam diri kita? Ada. Bertemulah kita dengan Allah dengan hakikat. Dua. Ini bila sampai empat, ampihan lah. Ini empatnya. Dua. Yang ketiga, sembahyang makrifat. Sembahyang makrifat itu ialah sembahyang mesranya seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mesra itu baik kada kawa dipisah. Mesra itu kada kawa dipisah. Kalau bertemu, ada perpisahan. Nah, tarekat berjalan menuju hadrat Allah, hakikat bertemu dengan Allah, makrifat kada terpisah lagi lawan Allah. Makrifat kada terpisah lagi lawan Allah. Seandainya kita ini terpisah lawan Allah, tidak akan lahir yang namanya syariat. Tidak akan lahir yang namanya syariat. Jadi makrifat badahulu, hanyar ada syariat. Syariat tadudi pada makrifat. Kadada makrifat, kadada syariat. Mesranya diri kita dengan Allah, itulah mencungulnya, hadirnya, zahirnya syariat Nabi Muhammad di dalam diri kita. Kada tahu ulun paham kah kada pandir ulun ni, penting pandir dulu. Nah, urusan paham kada buhan pian urusan belakangan. Nah, imbah bulikan ini makanan guringan, kada tahu lagi. Nang mana nang sudah tauntal jamu harit dahulu, malam Jumat. Delapan intalu sakali untal. Allahumma shalli ala Muhammad. Tatamu urang ka ai di anu, di lampu merah, kisah aja pang nih. Lampu merah. Sakalinya bagaduh helm sidin. Ujar urang, napa jadi helm digaru? Kapala gatal di sini. Urang bila kapala gatal, pacul helm garu kapalanya. Aku di sini kada wani macul helm, polisi ada. Mun dipacul tilangnya nih 250 ribu. Ini di tangah urang banyak, di tangah lampu merah pulang kada kawa pacul helm. Salah pian mang ai, jar inya, pokoknya bagaru kapala nitu helm nang digaru. Ujar sidin, ikam nyalahakan aku, aku batakun lawan ikam. Di tangah urang banyak ni nah, amun burit ikam gatal pacul salawar kah ikam? Amun burit ikam gatal nah bagaru pacul salawar kah ikam? Kada pang, jadi banar ikam bagaru di salawar. Nah, makanya kapala gatal. Jadi, mun jadi guru tu kada barangkap utak kada kawa. Ya. Wa salli ala sayyidina Muhammad. Banyak ibu salawat aja sudah. Hidup kok apa? Kulir bersalawat raya hidup. Sampai udah bertemu dengan Allah. Nang tujuh lapis langit tu usah dikisahkan panjang banar, hakun pian menunggu sampai subuh. Kita ringkas aja, pian hafal aja kisah Isra Mi'raj, kan itu turun pian ka masjid situ, itu pulang kisahnya. Turun ke langgar mana, itu pulang kisahnya. Pang langit pertama, langit kedua, langit itu aja. Nah, tapi ada hakikatnya. Dikala baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik ke langit pertama, kedua, ketiga, sampai ketujuh. Ini hakikatnya apa? Menaikakan sifat Allah pada pandangan wujud diri kita dengan pandangan musyahadah hati. Apa nang kita pandang pada diri kita? Yang kita pandang pada diri kita waktu itu kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar. Ini adalah tangga nang kita pandang pada hakikat untuk melihat hakikat Allah sebenar-benarnya. Mun kada melalui tangga kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam nang ta'alluq, tangga itu ada di dalam diri kita, lalu kita lalui tangga itu, di atas tangga itulah milik yang memiliki akan tujuh tangga itu, yaitu memiliki tujuh sifat. Mun kada kita lalui, berarti kita kada mi'raj. Kita kada mi'raj. Lalu Allah Ta'ala menerima baginda Nabi. Ujar baginda Nabi, kalau di dalam kitab Dardir itu kan Nabi melihat zat Tuhan. Tuhan melihat zat nur diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berpandang-pandangan, berkasih-kasihan dengan Rahman Rahimnya. Di situ apa terjadi, Pak? Syahadah. Syahadah. Asyhadu alla ilaha illallah. Ujar baginda Nabi, aku bersaksi dengan sebenar-benarnya kesaksian, tiada Tuhan selain Engkau, wahai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melihat urang besaksi itu, melihat kada? Pian masuk ke pengadilan, kasus pembunuhan, kasus tabrakan, kasus penipuan, kasus ini dan itu, pian jadi saksi. Bagaimana, Pak, kejadiannya? Ujar. Jadi saksi baujar, tapakailah. Itu bisa. Ujar Adul, inya tu laju. Timbul tarabahnya aja. Nah, imbah tarabahnya itu dilanggar oleh truk, kada dilanggar truk badahulu, kada, rabah badahulu yang dilanggar. Ujar jua aku nih jar. Handak jua jadi saksi itulah. Bataklid keyakinannya. Nang benar-benar asyhadu masuk kepada sir rasa, melihat bujur-bujur dengan musyahadah qulub nang ampat macam hati. Hati kita tuh ampat macam, ampat lapis. Hati pertama nurani, sanubari, suwida, latifah. Nah, manambusakan ampat ini paling dalam itu kita melihat akan hakikat Allah di dalam perasaan kita. Nah, kita tah. Jadi jangan baujar. Mun baujar itu napa ada? Ujar guru. Urang batakun dulu guru, guru. Ini ujar jua guru, jangan jadi ujar nih kai. Umpat batakun, pian bujur lah babini dua? Ujar guru, maaf, itu fitnah. Aku kada terima difitnah nang kaya itu. Nang sabujurnya sidin ampat. Aku kada terima sidin. Fitnah di sidin dua tuh, ampat nang sabujurannya. Ujar mana? Jadi jangan mau ujar-ujar. Lalu Allah Ta'ala bersaksi, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Saling mengucapkan kalimah syahadah antara Allah dan Nabi Muhammad. Mesilah kedua kalimat syahadat itu dalam satu kalimat bersambung, dua kalimat satu wujud. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasul Allah. Berarti berapa kalimat? Tuh, tujuh. Tujuh kalimat. La ilaha illa Allah Muhammad Rasul. Tujuh. Tujuh kalimat itu mesra dalam satu wujud, ngarannya insan. La napas, ilaha nyawa, illa ruh, Allah rasa. Muhammad asmanya. Rasul pangkatnya. Allah rahasia wujud dirinya. Muhammad nama baginda Nabi. Rasul pangkat baginda Nabi. Wujud rahasia sirullah, rahasia batang tubuh baginda Nabi biwujudillah, dengan wujud Allah. Ada kita pang ngaran ulun Ilham, hamba pangkat ulun. Wujud ini rahasia daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zahir tiga, ampat batin, napas, nyawa, ruh, rasa, asma, pangkat, rahasia, wujud diri. Zahir tiga, ampat batin. Amun ka sifat tujuh, kudrat, iradat, ilmu, hayat. Bazahir inya sama, basar, kalam. Nah, kita. Urang beilmu, urang beilmu, mun kita menilai secara potongan, zahir, bila urang tu babaju piyama, bagamis, beselendang, alim sakuni. Kita lah, alim sakuni, tatangguhan. Tapi kealiman ini kada kawa dibaca, karena itu sirullah, rahasia Allah. Pian ada aja nang pina kada kakaruan potongan baju, kupiah pina tahalang-halang, tapih pina takica-kica. Kada kawa disangka jua itu alim, bisa bungul bujuran jua. Banyak. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini langgar, langgar kita nih nang mutmainnah nih. Jangan kada beisi. Kena babaris cacak bamakmuman sini. Sian. Cek. Kakak nang kore aja jadi imam mayat lah sidin. Kada lah. Kada nang kaya urang mangaji pang jadi imam tuh, mun kaya urang mangaji jadi labar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, Allah, Allah di jamaah. Kada kawa, kada kawa nang pina handak balalahu jadi imam. Santai aja. Wadduha. Subhanallah. Imam. Wadduha wal laili. Subhanallah. Oh, ini salah tahu. tarus jar. Masih haja baca anakku. Pas saja panjang handapnya, apa salah? Nang katiga, wadduha, subhanallah. Manulih ke belakang, salahnya di mana nih? Ujar nang di belakang, Fatihah balum. Langsung waduh. Balum Fatihah. Nah, jadi hati-hati jua. Inya pian nih, hawa, hawa kibir itu nah ada di dalam hati nih. Hawa kibir, hawa rasa bisa, hawa rasa alim, hawa rasa pas, tu bisa diubah Allah. Ya Allah Ta'ala, cubai pang, aku kutampaiakan nah kekurangan inya, kutampaiakan kadaipan inya, kutampaiakan kabungulan inya, baca ayat sasat. Kanapa asalnya baik, kanapa ada hawa kibir, sombong, rasa iya. Nah, iya nang membaca Fatihah, anu membaca ayat sasat, baca Fatihah saja. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin alladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jamaah 10. Lima maaminakan, lima kada. Kenapa mun handak kada diaminakan, ujungnya waladdallin. Kada diaminakan maka sudah tadi. Nah, itu nang maulah jamaah tu tapacah dua. Nang maulah jamaah kada bataguran lagi itu imam jua. Nang balima baaminakan, balima kada, kada bakawan lagi kita aja. Lain aliran. Jadi belajar bujur-bujur. Kita ni belajar sudah sumbahyang di langgar nang ini, jangan beubah-ubah, madhabnya tatap Syafi'i. Kada usah nang malilihat madhab lain. Karena mun madhab lain tu kena baudunya, udu nang lain jua. Jadi kita ni lain tanah haram. Kita ni tanah Banjar. Mun tanah haram tu madhab berataan berlaku. Mun tanah Banjar ini sudah ditantuakan oleh Datu Kalampayan. Tanah Banjar ini madhabnya Syafi'i. Syafi'i. Jadi bila ada urang sumbahyang, Allahu Akbar, jangan dituruti, nitu tu lain. Napa di dada sini? Itu antara dua aja, inya bisa meriap dingin, bisa jua. Ini mazhab Hambali, Ahmad bin Hambal. Di dada sini. Allah. Taka bawah sadikit, Allahu Akbar, di bawah dada, di atas pusat. Nah, itu hanyar kita di tangah-tangah. Taka bawah sadikit, Allahu Akbar, manukupi pusat. Nah, itu Malik. Malik itu dua, ada nang kada bakiam, ada nang bakiam tapi nutupi pusat. Ada nang bakiam, ada nang kada bakiam tapi nutupi pusat bila bakiam. Ada lagi nang sabuting panuhanya mazhab, Allahu Akbar di bawah pada pusat. Itu Imam Abu Hanifah, Imam Hanafi. Imam Hanafi beisi murid Imam Malik, Imam Malik beisi murid Imam Syafi'i, Imam Syafi'i beisi murid Imam Ahmad bin Hambal. Semua itu barit ilmunya. Nah, jadi jangan tapi bahual-hual, cuma di sini jangan dibawa. Kita kawan bingung. Ini ya kawan. Mandak tangan. Allahu Akbar. Dibisiki kawan, basabar. Itu orang nyebut parang loh. Tahiyat mintu jua nah, nah tahiyat tuh. Asyhadu alla ilaha illallah. Langsung turun. Asyhadu alla ilaha illallah. Langsung turun. Kada lagi inya menunjuk. Itu ngarannya Imam Hanafi. Naik ke Imam Malik. Asyhadu alla ilaha illallah. Nah, begerak. Itu Malik. Jadi bila ada kawan tahiyat kayak ini, tangkap Malik nih. Imam kita Syafi'i, asyhadu alla ilaha illallah. Kada bagarak, kada menulis, kada turun. Kecuali sudah salam. Imam Ahmad bin Hambal tu hujat-hujat. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu rahmatullah. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Asyhadu an la ilaha illallah. Bila ada kalimat Allah, nah, tangkapnya. Kan, jadi, makanya mengaji ampat mazhab tu nyaman. Oh, itu. Bukan handak menyalahkan urang, kada, tapi melihat inilah rahmatan lil, rahmat Allah, perbedaan. Masya Allah. Fikih Syafi'i aja gin bilang kutub-kutuban. Apalagi ampat mazhab. Nah, ini nang ada haja sudah pakai. Ulun guru ai banyak baudu tu aja batimbai pang ulun. Batimbai ka banyu. Bulih ai jua mun tahu ilmunya. Kanapa kada? Datu Sanggul tu nang batimbai ka banyu jua sidin baudu. Cuman basahnya inggas satu udu aja. Nah, kita bacabur kupiah aja timbul. Susah. Luput sudah sakali. Iya, cuma naik jadi imam pulang. Oh, basah apa imam? Ujar nang bini, ulun supan ka ai, kita ni hanyar imbah kawin, pian kada turun ka langgar, supan ulun. Aku ding ai jujur nah, bujur aku ni awak ganal, supaya kada bisa. Jadi pian ni kada bisa sumbahyang lah. Ih, astagfirullah. Dikira ulun pian nang rajin bagamis, basalendang, tulak ka majelis tu pintar sakalinya, Bu. Ayo sudah, tulak ka langgar. Napa ujar imam turuti. Mulai rumah turun nah baruku. Sampai ka langgar satangah ruku. Picik. Ka higa pauduan. Cumanya mamicik ni kada habis mata apinya. Mamicik maandak ka talinga, sakira aja imbah bawirid nyambung. Oh, pokoknya sababilahannya mambawa ruku nia. Andak ka talinga. Imbah tuntung baudu, tuntung sagala macam. Kalinya kada mati api ni, kada mamicik habis. Api bajalan. Tagatuk kulit talinga. Maka pina paiyanya sudah kada bisa di belakang imam mapulangaan ini. Ah, panas rasa talinga di belakang imam, pak kipikakan. Takipai puting rokok, tabuat ka baju imam. Nah, pada imam nah. Nang ngaran amanat bini, napa nang digawi imam, umpati. Nah, iya. Nang di belakang melihat nang ini bajoget, sarik tinjaknya. Nang di belakang maninjak, ayo nang di belakang kau ka muka maninjak, berarti aku ka muka jua, tinjaknya imam. Imam tasumbalit bincul kana dinding bapaling, pak, tabaling imam. Nah, imam manampiling ka aku, berarti aku ka belakang. Pak. Akhirnya apa? Terjadilah perkelahian tiga rakaat di antara maghrib itu. Apa nang terjadi? Bulik babintat-bintat, bukai bini. Yang, oh ini nang bini, ulun sumbahyang tu bukan indah, kalahinya nang kada tahan. Pokoknya kada nyamanan urang bungul ya. Ampihan kah? Inya suara payat ni boy bagaya aja sudah. Jam menunjukakan balum. Awe. Rami lagi kita ya, kawan. Man hadara alal mu'minina surura, khalaqallahu ala surura sab'ina alfa malak, yaghfiruna lahu ila yaumil qiyamah. Nih, ini dalil kita baramian nih. Apa dalilnya? Barang siapa ujar Lalu makan marigal dah. Barang siapa katuju mahimungi hati urang beriman, maka Allah Ta'ala akan memberi satu kali himung itu 70.000 malaikat nang dijadiakan Allah. Yaghfiruna lahu, nang 70.000 malaikat itu memintakan ampun baginya. Ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat. Jadi himungi, apa ya himungan? Ini ulun nah. Bapander, pian tatawa, berapa ikung urangnya? Kali saikung, kali 70.000. Bulik ulun sugih. Nah, banyak dapat malaikat ulun mendoakan keampunan di hadapan Allah Ta'ala. Walau buliknya ulun disangui barakat kada apa-apa. Banyak sudah bawa malaikat bulik. Nah. Jadi bahihimungan. Nih, wajah kita nih, wajah nang batulisan Muhammad. Mim ha, mim dal. Nah, mata, hidung, muntung, dagu. Kanapa sumbahyang marangut? Wong sumbahyang tu buhannya balatih supaya takurihing, ujar Habib Abu Bakar bahari basirih, sumbahyang tu senyum di sini. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ini nang kita hadapi siapa? Allah. Ini kada Allah. Betamu lawan bupati, betamu lawan camat, betamu lawan gubernur, kurihing-kurihing, kujingat-kujingat. Sudah batamu lawan Allah, marangut. Ikam handak apa, jar Allah? Marangut-rangut. Itu kenapa? Kamahiran hidup parangutan. Sampai-sampai Tuhan diranguti jua senyum. Nabi Muhammad tu maajarakan kita, kada disambahyang aja, guring gin Nabi takurihing. Mun kita nyata pang kada kawa. Guring tu kada kawa takurihing kita, kecuali maigau. Jadi mun sumbahyang tu dilatih, lihati caramin nukar nang 4 kali 4. Kada tahan lagi kaya melihat. Nah, Allahu Akbar, senyum. Bismillahirrahmanirrahim. Nang kada boleh itu Allahu Akbar. Itu nang kada boleh. Mun senyum kada babunyi, itu nang hibat. Jar Habib Abu Bakar Basirih, tanda-tanda urang ahli surga senyum di dalam sholat. Oh, ini di rumah kena nih. Baik. Jangan kena kakak jadi imam ditilik. Eh, takurihing gurunya. Kada usah, masing-masing aja. Jangan mitihi muha urang. Ini ulun mamadahi sudah. Jangan lagi mitihi muha urang, muha saurang nang diitihi. Sakalinya rami turun ka langgar. Kenapa? Halo. Nyaman di kapit sini nyaman lah diikuti lah. Sakali turun ka langgar masing-masing basangu caramin. Napa jua ujar man kaya kaya pakai ini. Allahu Akbar. Kada kaya itu. Sudah mesem dikit ja, dikit ja mesem. Di atas pada standar internasional. Nah, santai ya lah. Ini masalah hidup dibawa dalam sembahyang. Apa urusan? Kada baduit, tabawa dalam sembahyang. Disariki mintuha, kada bawa dalam sembahyang. Kada dihutang urang, tabawa dalam sembahyang. Napa dah? Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Baca Fatihah, dumamai. Isra Mi'raj, salat. As-salatu mi'rajul. Sambah mi'rajnya orang beriman itu sembahyang. Nang beriman. Berarti nang kada beriman, kada mi'raj. Bila kada mi'raj, kada sembahyang. Pertanyaannya, sembahyang kada kita? Sembahyang, alhamdulillah, iman kita. Jadi, bilanya tak pina langsung, "Astagfirullah, maka aku beriman." Capat ka langgar, "Astagfirullah, maka aku beriman." Capat baudu, "Astagfirullah." Ini kan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tabatuk-batuk kaum. Apa ucapannya, Kak? Hen, ya, sampai waktu urang. Waktu urang, waktu saurang nitu. Pian bailang wadah kawan. Eh, assalamualaikum. Assalamualaikum. Eh, buka lawang. Assalamualaikum. Kada dihirani urang. Napa pian sangkal kada hati? Ini kalamullah di muntung muadzin. Hayya 'alas shalah. Ayo, lakasi sembahyangan. Tu Tuhan menyuruh. Pada hakikatnya kada muadzin itu pang. Muadzin itu menyampaikan kalam Allah. Tadi protokol nih bapandir. Protokol tu bapandir. Untuk acara selanjutnya itu kalam ilahi, buyuk kalam ilahi yang akan disampaikan oleh saudara kita Pulan bin Pulan. Coba bahasa Banjar aja. Untuk acara selanjutnya, suara Allah Ta'ala. Kalam ilahi itu apa artinya bahasa Banjar? Artiakan. Cuman amun macam itu ya kalau lalu kada bagus. Lalu kisah ada Arabnya, kalam ilahi. Ujar. Dengan Arab, Arab napa itu? Arab kampung. Coba bahasa kampung kita sini. Untuk acara selanjutnya, suara Allah Ta'ala yang akan dikumandangkan. Nah, ya Allah, berarti hak. bahwa kalam Allah itu nang keluar tadi, nang berbunyi tadi lain ampun kaka. Kaka ini corong. Apa itu ngarannya itu? Sapikal. Sapikal. Kita ni beritaan pai sapeker. Bilanya suara nang berlaku, sapeker kita nih. Kita nih sapeker. Sekarang di dalam sapeker itu ada suara ulun. Kalau ada suara ulun dalam sapeker, apakah sapeker itu ulun? Tuh, halo, halo, han. Ada suara ulun situ. Apakah ulun sapeker? Lain lah. Tapi apa fungsi sapeker? Mana apa, manjahirakan suara nang menyanyi, nang mengaji dan sebagainya. Sekarang ulun ini sapeker, kaka ini sapeker. Pak bersuara, ini adalah kalam Allah. Kaka tadi ini adalah kalam Allah, kalam Allah. Nah, ini kalam Allah lahirnya di sapeker ini. Apakah ini Allah? Nah, paham ja lo kok. Itu aja aku repot. Kan ujar kai, kai kita bahari, Presiden Soeharto. Maka dengarkan dengan sebaik-baiknya. Wejangan-wejangan dari guru-guru kita. Nah, itu Presiden bahari. Itu, dengarkan. Jangan guringen. Anu, haram ya begaya di langgar, haram begaya di masjid. Tidak. Nah, ada lili madakan haram. Nabi dahulu makan kurma, makan kurma. Begaya Nabi itu melajari kita supaya himung hati. Ali, Utsman, Umar, Abu Bakar, Rasulullah makan kurma. Nabi makan kurma. Ali makan kurma. Umar, Abu Bakar, Utsman makan kurma. Tapi nang paling banyak makan kurma pada ketika itu Ali. Cuman Ali ini merasa banyak biginya batuyuk, supan. Sekali ini diwadahakan kakawanan pada pembanyaknya makan. Di hati Rasulullah dikit, kada beberapa bigi. Lengah pandiran baru bercengkerama, nah ditunjul Ali ka hadapan Rasulullah. Betuyuk Nabi. Ujar Ali bepandir, "Wahai para sahabat, coba lihat ya Rasulullah makan kurma banyak banar. Buktinya betuyuk biginya." Nabi sarik lah, senyum aja. Alhamdulillah. Nang maulah sahabat tetawaan apa? Nabi balas. Apa kata Nabi? "Aku bebukti makan kurma banyak ada biginya. Coba lihat Ali, ditabuk dah biginya." Abu Bakar ketawa, Umar ketawa, Utsman ketawa di masjid. Siapa orang boleh ketawa? Kalau orang banyak ada bukti. Ali, ikam makan kada, Le, lawan kurma? Makan ya Rasulullah. Buktinya mana, Le? Kadada. Berarti apa? Ali makan kurma ditaguk lawan bigi-bigi. Padahal biginya dijulung oleh Rasulullah. Supan kebanyakan. Jadi bila ada kena di sini, di langgar di sini, makan dua tiga piring, tumpang unjuk wadah kawan, itu iya Ali. Ambil kena. Seorang nang memakannya, piringnya ditumpang wadah kawan. Penjahat kelas kakap juga gitu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pina pasti besangu lombok dalam kantong. Harau sakalinya gegetas makan. Lombok makan taduduki padas burit. Aduh, nasib aja lagi. Nabi Muhammad imbah menerima perintah salat, nang ini nang syariat kita. Berapa nang diperintahkan oleh Allah? 50. Lihat adab Nabi, lihat akhlak Nabi lawan Allah. Ya Muhammad, nah 50 waktu bawa bulik. Siap ya Allah. Kada pernah menawar. Kada menawar. Itu adab. Adab seorang hamba, nda boleh nawar titah Allah. Adab seorang hamba kada boleh nawar titah Allah, kada boleh ditawar karena Allah Taala tuh bukan padagang sayur. Jadi kada boleh ditawar. Bulik Nabi, nah, senang membawa hadiah 50 sembahyang lima waktu, 50 waktu. Turun langit ketujuh, turun langit keenam, betamu Musa. Halo Muhammad. Itu ujar ulun di kitab kada ada halo itu, awaknya wahini halo tuh. Napa tadi dapat? Karena diberi Allah Taala. Alhamdulillah Nabi Musa, ulun dapat perintah sembahyang 50 waktu. Wah, jar Musa 50. Beringat mat. Aku nih Mat ai ganal awak, umatku ganal awak sampai ka palir-palir ganal. Dua aja Mat ai waktunya nah. Parai. Dua aja parai. Ikam nang, ya Allah. Halus-halus. 50 mati umat ikam mati kada tahan. Kada lagi mau begagawian itu aja tubal tuh tubal. Bapak nang kaya apa ulun? Ulun tarima ai nang ngaran Allah nang manjulung, adab hamba nari. Ini unda nah tuha pada nyawa. Nggih. Bulik nyawa. Pinta karinganan. Nah, adab Nabi tapakai pulang hablum minan nas. Sesama manusia pada hakikat zahirnya talah. Musa manusia, Nabi Muhammad manusia, itu zahirnya. Pada hakikatnya lain lagi rahasianya tah. Hablum minan nas ini nang tuha nang manyuruh nih. Nang anum wajib mah masih asal kesuruhannya itu baik. Naik. Allah nyuruh, ambil. Nabi Musa, hablum minallahnya gawi, hablum minannasnya pasakan. Itu contoh gasan kita. Nang tuha menyuruh. Bulik mana? Ya Rasulullah babulik sampai sambilan kali. Sambilan kali itu terjadilah sambilan kali syahadah. Sambilan kali sembahyang syahadah, sembahyang makrifat dan hakikat. Terjadi sambilan kali. Gugur kayah kita nang pulang bulik sambilan kali ini itu syahadahnya iya nang isya dua syahadatnya. Subuh satu, juhur dua, asar dua, maghrib dua. Jumlahnya sambilan kali kita bersyahadat. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nabi sambilan kali turun naik. Oke? Namun kada oke, oka. Lalu, apakah hakikat nang 50 waktu dibawa Nabi itu hilang? Kada. Apakah berketetapan lima waktu? Kada, tetap berlaku 50 waktu. Cuman 45 jadi diri, lima jadi gawi. Nah, 45 jadi diri, lima jadi gawi. Di mana nah 45-nya itu dijadiakan oleh Allah, 45-nya itu berkedudukan di napas kita. Turun, naik, turun, naik. Sesuai dengan Nabi memintakan keringanan 45, turun naik itu menjadi hakikat napas. Maka 45 sambahyang kita di napas menjadi diri, lima menjadi gawi, juhur, asar, maghrib, isya, subuh. Ada wayah ini urang mengaji tasawuf, 45 nang diambil, lima ditinggalakannya. Hungang ngaji, gurunya baca kitab kada bisa, mengaji darudutan, tasawuf ini gurunya mantap. Mantap napa? Sidin mamacah rahasia Al-Quran. Tuh ada wadah ulun kai, ulun urangnya harat membaca, kada bisa aja, kan bisa membaca, mamacah rahasia Quran. Napa nah dipacah piring mana lagi? Allah ya Rasulullah. Aneh-anehan. Oh iya, ini ingat pamandiran Jainuddin MZ bahari. Kada tergantikan Jainuddin MZ sampai wahini. Ujar Jainuddin MZ, negara Indonesia ini negara yang sangat laku. Apapun dijual payu. Termasuk aliran sesat ja gin payu. Tahu sudah pada Nabi itu Muhammad pahabisan, ada aja Nabi Tugimin. Ya Allah, nang mengaku Jibril, Lia Eden, Ahmad Musaddiq. Ya Allah, payu aja ada aja pengikutnya han. Indonesia ini jual apa aja dijual payu. Tahu aja pian bahwa badukunan itu adalah dosa nang ganal, masih ada datang wadah dukun. Guru, maka guru jua nyaman. Ulun ni guru umpat betakun. Kanapa yu guru laki ulun itu pina kada tapi bagairah lagi lawan ulun? Ih, sabulan ni guru ai ada sakaliannya parai. Itu tapaling kisah boleh. Sakali gin guru pina ngalih banar mancari. Apa yu guru? Lalu bapacam ai dukunnya. Begitu kok. Laki ikam ni banyunya banyak takaluar. Bungul banget dukun. Jangan maasi lawan dukun nitu, bungulinya kita. Sakit pinggang, napa yu guru? Diulah urang ikam. Saurang jua ya batanam 40 burungan kada maupahakan. Napa dia sakit? Pinggang diulah urang datang di mana? Urang datang ke rumah ulun ka ai. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Pengalaman ulun nih. Nah, ulun kisahkan pengalaman-pengalaman ulun lah. Sakira panjang kisah. Guru umpat betakun, kami ini guru ai badagang. Bagus. Dagang itu sunnah. Wahini sunyi banar guru 2-3 bulan ini nah bilang, kawa dihitungi hasil. Asalnya guru ai, masya Allah, kami ini bajualan kada katangkisan. Rupanya main mentol. Jadi Bapak julun napa? Tolong pang guru periksakan. Ulun ke situ kemari sudah baperiksa, dipadahakan urang diulah urang toko kami tu. Bujur jua julun. Nah, ya Allah aja. Nah, kalau pas saja ampat sudah lawan pian ini nang madahakan diulah urang. Toko pian itu nang maulahnya tukang. Guru ini bagaya aja nang bujur-bujur. Eh, bujur julun ini ulun kada bagaya kada. Kada ini nah, dagangan kami ini nah jadi pina sunyi ini dasar diulah urang kah? Dasar diulah urang ini. Tahu lah pian guru nang maulahnya, tahu banar. Lalu ulun ini jadi aja. Tahu banar aja ulun. Padahakan guru ai. Bil tahu urangnya pian padahakan ulun. Ulun balas guru ai. Bujur lah julun wani membalas bila ulun padahakan urangnya. Bujur, nang lillahi ta'ala ulun balas tu pang. Ulun padahakan urangnya lah. Nang maulah gawian pian ini, dagangan pian ini sunyi Allah Ta'ala. Ayo balas situ. Ambilakan parang. Iya. Nah, kalau manusia kadada. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul. Dada pang nang kawa memberi mudarat dalam dunia ini. Memberi manfaat kadada jua. Allah tu pang sudah saikungan. Memang ya Pak Guru, tawakal Allah, minta ampun. Bisa aja dagangan pian ini sunyi gara-gara pian culas badagang. Ditahan Allah Ta'ala rejeki di sini. Karena bilanya talalu diberi rejeki di sini, tabanyak makan haram pian. Lalu maungut ai. Lagi aja lu, takut dua ulun. Takut lain situ. Datang pulang. Koma. Habang gincu. Amun hijau gincu lain gincu nih. Salawar handap. Susu sabalah maintil. Ulun langsung tawajuh lawan Allah, ya Allah, kuatkanlah iman hamba. Kaya apa? Barang bagus. Naik. Guru, ulun ini minta banyu tawar. Hagan apa julun? Niatnya ulun ini badagang guru ai, cuma sunyi wahini. Kanapa jadi sunyi? Saingan banyak guru ai. Apa nang basaing tu napa? Sama kah jualannya? Sama guru aja jualannya. Pian badagang napa garang julun? Ulun ni guru ai badagang nang itu. Apa sambat julun? Apam berenda aja. Ulun ini kisah kada tahu ya. Jangan. Ayo jangan batawakalan. Yuk, nih, bismillahirrahmanirrahim. Doanya tahu ulun ini pelakunya ini, ini sambil lo ini. Doakan aja lah, mudahan dapat taufik hidayah. Ampih inya bajualan apam berenda nih. Nah, julung banyunya. Persaingan ulun ni guru ai jar, kalah di umur. Ulun ini kan sudah 30-an labih, cuman barang mantap nih. Ada nang hanyar-hanyar nih 18, 19, 20, salawi paling tuha, itu pang kalah bersaing. Ini diapai guru banyu ni? Julung diminum, dilapaiakan ka dagangan. Ulun kisah kada tahu. Guru dilapaiakan ka dagangan lah guru. Jadi inya bulik tu kena kai imbah minum jar. Dagangannya ini. Lagi ha lawan ulun ni akur banar. Apa kada mempanglah hajat urang tuh, kada. Mbak, sesuai lawan metode itu. Ada lagi nang seikung datang pina layu muha. Assalamualaikum guru. Salam. Kawa lah menolongi? Kawa julung. Hah? Nang kawanya kan kaya itu. Kawa nang. Ulun ni guru sebujurnya handak bebini. Bagus. Duitnya ada lah? Ada guru ai. Butuh kajung aja kalau kajung. Mbak mun bebini nang itu mati ke senapa? Ditakuni dulu, dieksekusi dulu kan. Mun nang itu kan aja. Amun ikam handak bebini, cari bebini. Ada guru ai. Ulun handak banar, cuma ulun kada wani. Kenapa jadi kada wani? Kalau pina ditolaknya, ulun supan. Makanya ulun baikhtiar nah. Sekira ulun badatang, ditarimanya. Oh. Nah, guru gambarnya, julung gambar kai. Langkar julung nih. Nah, ulun tinggal guru gambar aja, doakan lah mudahan inya tuh mau di ulun. Lah, pas insya Allah juga. 2 hari imbah itu datang bebinian. Han jua nih lah, nang ngaran handak membaikakan guru Allah Ta'ala nih. Ini guru nih kekasih Allah Ta'ala, lalu dibaikakan. Datang pulang bebinian. Assalamualaikum guru. Tatolong ulun. Apa? Ulun ni guru ya handak banar lawan lalakian. Cuma nang ngaran bebinian supan mamucutakan dulu. Ya kalau ulun bebinian harga diri ulun di mana mun ulun pada handak. Tolongi pang ulun guru, supaya inya tuh badatang lawan ulun. Ya ulun handak banar belaki lawan itu, supaya inya badatang lawan ulun. Nah guru gambarnya ulun itihi. Asa nang 2 hari yang lewat. Julun ngarannya siapa? Pulan ya. Iya banar julun. Salah lagi. Lihati bebiniannya, lihati. Iya jua nah ini. Rupanya bakakahandakan sama-sama kadua nih. Jurang yakin. Nah, aku jurang pasti nah. Ini pasti kita ilmunya pasti udah aku nih. Kenapa? Karena ini sudah dua kunci di tangan. Pokoknya bila inya badatang lah, jangan ditolak. Inggih, asal hakun badatang aja kada menolak ulun. Pasti. Bulik ja, tunggu paling lawas saminggu inya badatang. Bujur lah guru, makasih guru lah. Julungnya amplop. Cuman isinya tuh boleh kisahkan, isinya rahasia. Talipun nang lalakian tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo sudah badatang. Iyalah guru, pasti diterimanya lah, pasti diterimanya. Ulun ini bujur-bujur guru, bah ikam percaya kada dua kok. Terimanya ikam, pasti diterimanya. Inggih, malam Kamis guru ya, ulun badatang. Ya sip, jangan diubah lagi. Telepon bebiniannya. Bila lalakian ini datang, kabila aja lah, tarima, siap. Jadi tarima nikahan, kada diundangnya ulun. Kada diundangnya, muar banar. Tapi 2 bulan imbah kawin datang bakandaraan badua. Mati ulun nah, harat pada dukun ulun nih. Wani bepasti. Assalamualaikum, salam, insyaallah, agar aja. Jadi gue bakal ulun ambil gambar, nah jurang bawa bulik gambar ini. Satu-satu julungnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sakalinya badua laki bini batunjukan. Artinya nang laki basuluh lawan ulun jua, nang bini basuluh lawan ulun jua. Hibat ulun nih. Padahal waluh wara. Nah, itu pengalaman lah. Jadi, jadi gurunya harus kuat iman. Nang paha susu bakeluaran tu naikannya. Nang paling muar itu kaya sebuting urang babagi warisan, oh, kada katuju lalu. Guru ya bagiakan warisan, ini pasal kabarapa bagiannya nang kaya apa. Julun nang ini saurang nang mauk, inya nang sugih. Urang nah bagiakan nah. Buka babul paraid, anu kitab paraid, ngalu kapala. Kaya ini bagiannya ini. Anu guru, ulun kada paham seper-seper nah ini nah. Hartanya guru sekian, bagiakan duitnya aja, bagi, oh mah duitnya pulang nah, ikam dapat sekian, ikam dapat sekian, ikam dapat sekian. Ya kalau inya nang kahimungan, ulun nang bauban kapala mikirakan bagi paraid itu. Jadi bagi paraid aja nih, ikam jurang anu aja, aku tapi lihai paraid nih. Ikam kalain aja. Kenapa ulun tahu sudah sakit kapala ulun. Jadi bila buhan pian mati jangan udah ulun bagi paraidnya, di lain ulun kada nerima bagi paraid. Jakanya ini guru ini, nah, ini guru. Apabilanya tabagi secara hukum guru, pian 5%. Wah! Apa ulun batungging ulun gasak bagiakan nah. Nih, kababungulan guru malam ini nih. Nabi imbah tuntung, Nabi buliklah kada. Nabi itu kan diberi pulang kemuliaan, masuk surga, masuk neraka. Bujur kada? Masuk ke neraka aja kita kisahkan. Jadi ya, ya menami. Masuk neraka. Ada situ disiksa. Jibril, siapa itu? Pina kuciak. Itu umatmu Muhammad. Umatku nang mana? Sumbahyang kayaknya, sumbahyang banar. Puasa kayaknya 3 bulan, urang sebulan inya tiga. Rajin banget. Bapak ke majelis taklim, ke majelis taklim jarang libur. Gurunya aja nang libur, inya ada. Lalu kenapa jadi sawat tabuat ke dalam neraka ini? Kenapa? Ada beisi penyakit sebuting Muhammad ai. Apa penyakitnya? Bapanawan kah? Penyakit hati Muhammad ai. Kenapa penyakitnya? Bakhil, pamalar, medit, apa lagi? Engken, berajut. Wah, ini engken ke orangnya, engken. Pamalar kah? Neraka. Sumbahyang, puasa, pamalar penyakit, neraka dulu pai singgah. Singgah dulu di neraka. Mana nang pamalar sini? Ada sini nang pamalar. Buktinya urangnya kada pamalar, meeratan turunan, terlaksana, berarti kada pamalar. Kaluar. Macam apa kita lah? Ulun jarang-jarang jua ka sini maraha, ulun pada ada apa ka ulun. Tahun dudi kada pian undang lagi, ada apa jua. Biasa aja sudah romantika kehidupan ini ya Allah. Beganti guru, beganti guru tuh wajar aja, cuman kena pasti tabulik ka ulun pulang. Ayo dua tiga kali kena urang isi dudi hari Guru Ilham. Iya pulang. Ulun andaki di sini magnet. Ada kisah pamalar nih, nah, jangan sampai terjadi di kaya kita kisah pamalar nih. Ada urang tuha mati bini, tunggal, bebini kada hakun lagi. Kenapa? Sayang di harta teh. Amun aku bebini ja, aduh, biniku nang dudi ni kena mahabisakannya. Baik aku kada bebini. Pamalar urangnya. Bila ada Isra Mi'raj 2000 beri. Maka bila turun ka langgar, eh buhannya, bungkusakan hagan aku lah. Minta bungkus 2000, minta bungkus. Lalu nang kai ini nih, kai ini urangnya sudah. Bini sudah meninggal, anak sudah bakaluargaan, bisi anak jua saiikungannya. Nah, anak tadi bisi pulang anak dua ikung, han, bisi cucu dua, lelakian keduanya. Pina nang cucu ni pina macal. Datang. Assalamualaikum, Kai. Salam. Kai. Ulun ka sini ada hajat. Hajat napa? Ulun handak badagang niur anum. Handak bajual niur anum. Bulan puasa parak. Injami ulun modal. Ujar kai, kada supan kah? Pagalangan ganal pada kai. Awak gagah pada kai. Kai ini jadi baduit ini bahari bahampas, bapulas, bahujan, bapanas. Ayo bener bahampas, bapulas, gawi napa ka sini udah tahu jua. Dia bapanas. Urang rumah gin kada bahampas bapulas jua. Sawat baduit nang ini kai, itu perjuangan kai mati-matian. Maaf, kai kada bainjaman. Ini didikan kai, bagawi ikam cangkal-cangkal. Jangan mainjam duit pun kai. Poinnya napa? Tawalar. Rupanya cucu ini sangkal. Dipikirakannya udah banding apa? Malam ini kita bius. Guring kai jam 10, naikan cucu. Pak. Siup kai. Dibius. Ambil kain putih, kapan. Babat lima. Andung bodoh bading, angkat muka belakang. Bawa ke unjut situ, padang perumahan. Sandarakan di padang puhun. Bius habis, kai sadar. Di mana aku nih, jar ini kadap. Datang cucu babaju putih, kerudung putih, nang kaya malaikat muka nangkil. Engkau telah berada di alam barzah. Ujar nang cucu nih. Cucu nih waluh lalu. Kada, jar kai, aku kada handak mati wayah ini, hartaku banyak banar lagi, pehumaan belum tatamu. Kamu ini ya, harta saja yang dipikirkan. Pak, pak. Mahantup. Malah muka nakilnya mahantup. Datang pulang nang kakak, kamu ini ya semasa hidup bakhil. Pak, pak. Ujar sidin, sasudah malaikat, sasudah, sasudah, sudah. Ya, sepadas banar sudah, sudah. Tidak bisa, jar malaikat, karena kamu ini bakhil di alam dunia. Ai, sudah, kita badamai, kita badamai. Bulikakan aku ke dalam dunia. Mun dibulikakan aku ampih pamalar. Aku handak membaiki langgar. Kamu lagi semasa hidup ya keluarga saja tidak dibantu ya apa-apa. Oh, jar kai, cukup, cukup, cukup. Cukup sudah aku. Aku berjanji keluarga aku bantui, nang mana sakit-sakit aku bantui. Ai. Berjanji, janji. Tuh nah di rumah ada cucuku bemalam dua ikung. Aku tak, amun aku mati ini nih cucuku takajut kena. Tuh cucuku tadi handak minjam duit ya, aku handak, nyaman aku minjamin apa kena? Kena. Minjami kah memberi kah, jar malaikat? Ini memberi aja dia, memberi aja. Pacangan diberi, bius pulang, pak. Bius siup lagi kai. Imbah siup angkat pulang bawa bulik. Andak di kamar rabah kai. Sadar kai, imbah sadar kai. Cu, ya kai. Cucu bemalam. Cu, sini. Napa kai pian maigau kah? Kada, Cu ai. Muha napa bebangkak nih? Aku tadi, Cu ai, kasubalah. Kasubalah mana kai? Ka alam barzah. Ini tahu lah ikam, ini gawian muka nangkir ai. Untung ikam, Cu ai, gadanya tuh kada dipukulakannya, pakai tangan aja, pak, pak. Rasa cucu kada bisi gada jua. Cuman kanapa jadi pian bulik kawa? Kai bajanji handak mambari ikam amas. Tuh kai basimpanan amas tuh bapati. Ambil situ. Berapa ikam handak? Ambil lah. Pacangan malaikat babulik pulang, pak, pak, pulang. Ujar nang cucu bulik baisukanan. Nah, balinggang. Kada jadi kita maniur anum, buka toko aja. Sekilo amas dapat. Jadi bila ada nang pamalar di kampung sini, pak, bawa ke unjut situ. Anda telah berada di alam barzah, pak. Mau tuh ampih pamalar. Jadi di dalam neraka tuh ada urang pamalar neraka, hati-hati. Bepintaan. Sudah maulid Nabi. Datang urang bepintaan jauh-jauh, nampar amplop, mancing ke lawang. Sangkaan itu urang nampar amplop, sangka buruk sudah hati. Kunci lawang, tak, tak. Assalamualaikum. Kada hakun nyahuti, kada udah nyahuti ketahuan ada urangnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tiga kali bari salam, tiga kali ngatuk, kada boleh lagi jauh. Itu ada urang betamu. Ke sebelah rumah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa habar? Ulun ini mah anu ja menyampaikan amanah. Bos ulun babagi jakat nah. Allah. Kira aku pintaan di bawah amplop. Bagi jakat. Hah, sangka buruk. Aku jadi suah aja lagi jadi datangi urang nang membawa amplop tuh jakat hingga bepintaan nih. Ya tepian kana banget. Allahumma sholli ala Muhammad. Mudahan nah berkat maulid nih, maulidnya. Berkat Isra Mi'raj nang ini nang mentazimkan Rasulullah. Insya Allah kabul hajat kita berataan. Dosa diijabah oleh, dosa diampuni Allah, doa diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesuai dengan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zikrul anbiya minal ibadah. Kita nang bakumpul di sini, siapa lawasnya dinilai Allah Ta'ala ibadah. Zikrus salihin kafarah. Nabi itu urang soleh, contoh bagi diri kita. Ingat kita kepada Nabi nang soleh nang itu, maka kafarah dosa kita diampuni Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Jadi sumbahyang jangan dipisah. Syariat lima waktu, tarikat amal ibadah kita yaitu nang baamal, menuntut ilmu, hakikat bertemu dengan Allah dengan rahasia diri kita. Hakikat makrifatnya kada tapisah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada tapisahnya napa? Mun kita tapisah, kada kawa kita ni baibadah. Kita mesra lawan Allah, baibadah ta'alluq dengan Allah, menyembah Allah. Mudah-mudahan dengan pertemuan kita pada malam ini menjadi saksi dipertemukan kita lagi di dalam surganya Allah, bakumpul lawan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan sihat berataan, mudahan jauhakan bala berataan, mudahan sugih berataan, mudahan matian berataan. Matinya dalam keadaan husnul. Ulun doaakan, kada doaakan, mati jua pian. Mau bila-bila dia tahu. Cuma doa ulun apa? Mudahan matian berataan husnul. Dan jangan dimatiakan sebelum kita ziarah makam baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barilaan berataan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.